Sayang sekali Pak, nggak kerekod. Ini Pak, sayang sekali nggak kerekod. Tepat 1 Januari 2023, nggak kerekod Pak. Tepat di awal tahun 2023 ya. Tepat hari ini tanggal 1 Januari 2023 kita dapat strike Tauman. Ternyata hari ini selebel. Oke, sorry banget gak kerekod ya strike-nya. Oke Pak, lanjut ya. Kita bangga strike. Akhirnya hari ini bisa strike juga teman ya. Artinya kita hoki hari ini ya. Baru aja dilempar Pak, belum sempat buka kamera udah langsung dimakan. Pos banget rasanya tarikannya. Oke, kita akan coba lagi ya, mudah-mudahan ada temannya lagi. Oke, lanjut ya. Pak, kita tunggu ya, dan bisa selebau lagi ya. Nah ini Pak temannya. Jadi nggak kerekot tadi. Ini lumayan. Pancing yang satu di sana. Satunya di sana. Di harinya panas banget nih. Happy New Year tahun 2023. Hari ini tepat tanggal 1 ya. Kita bisa selebau jodoh kita. Mudahan ada lagi temannya. Oke, mantap.